Erev tov lekulam, ibonchauvin shalom. Be'ezrat Hashem, ahung lhung ding Shabbat na hi Parashat Emor toh Parashat Bechukotai isim diu ahin. Hiche lah a hi, tuchung hi Parashat Behar sunga hi topic khat kahin lhendoh intin, topic sagi, number sagi apoimo dan chungchang thu hi kasei nomin. Number sagi, Pathen in ipi jeh a hapta khat sunga hi ni sagi bou asem ham? Ipi jeh a ni get asem lou, ipi jeh a ni ko asem lou, ipi jeh a sagi khelkhel ham? Ipi jeh a Pathen in sagi hi adei lhen dihset ham? Chungchang thu hi sei u hitin. Hiti chu in sei masang uvin, Parashat sunga hi ipi ipi thu kisei ham iti ahile, Shemitah chungchang thu, Yovel chungchang thu, Jubilee, ban le Shemitah manglou ho chu itobanga sapsetna chang diu ham, itobanga exile a um diu ham, ti chungchang thu, aban le Ona'at Devarim, nasopi na Juda chankhompi khat puhnatna ding thu nasei lou ding. Ahilou ahile, nasopi na Juda chankhompi chunga thil kilom lou a najuh lou ding. Aman akilom lou a nalah lou ding. Ban le, nasopi Juda khat in agenthei val jeh a, sum angaichat val jeh a in ajuh ahile, lhatdoh peh ding hi mitzvah ahi ti chu. Gentile te koma akijuh sanga, Gentile ten akilhatdoh sanga, nangin nalhatdoh peh chu thilpha ahin. Aban kit le, na Juda chankhompi agenthei ahile, ama changa, ama kenga ahung dindoh tokah a dingin kithopi inte chu. Aban kit le, hiche ho hi introduction, i parasha uva, a topic, a main topic ho sese kahin sei ahi chu. Ale, abana hi ipi kisei ham? Juda ho, Juda toh Juda sunga hi sum thui hop lou ding, sum thui lah lou ding, sum athui uma, interest puma sum hop lou ding Juda te sunga. Gentile te koma vang chu interest puma nahop thei chu khoh dih lou. Ahivang na Juda chankhompi ahile interest nalah lou ding. Aban kit le, Juda suh ho chu itobanga treat ding ham? Nasopi bangbanga, na insung mi bangbanga nabol ding ahi ti chu. Ban le, nalhung in chu sunga kisem ahi ahile, hiche a hi taona man teng jongle bohkhup phal lou ahi ti chu. Ajeh chu Avodah Zarah te ho hin sung chunga hi bohkhup jiu ahi chu. Achuti ahile, tulai a hi houin ho dunga Yom Kippur ni le Mistachavim, Kohen te chungchang thu kiseina a khu Yom Kippur ni le kibohkhup ji intin, bohkhup phal ham ti chu. Na houin chu sunga kisa ahilou a, alhung chu sung ahilou ahile, bohkhup phal intin. Asung ahita ahi jongle, pon napha a, pon chunga chu bohkhup thei ahi ti chu. Chuchu i parasha u Behar sunga kisei hintin, Parashat Bechukotai hi itham kha man lou maithei, isei man lou maithei u ahin. Ale tun, Parashat Behar a hin, sagi chungchang thu a ilut masang uvin, hin sei be kit leng. Israel a hi Pathen in tulai khanga Shemitah kijui pa hi Deoraita hitalou intin, Chachamim te, Takhanat Chachamim, Chachamim te a kon Derabanan a kon bou hita intin, ajeh chu ipi ham tile, Israel gam a hi Juda chate jouse ahung lhun kim teng le bou Shemitah kimang ahi chu. Torah a chu ipi ti kisei ham, Israel gam a nahung lut teng le, Israel gam a nahung lut teng le ti pa chu, Am Israel jouse, Israel gam a hung kinungle teng le, Shemitah kijui thei pan ding hintin. Ale tua hi Am Israel jouse hung lhung kim nailou ahi jeh a, tua kijui pa hi Derabanan bou ahi chu. Ale, Bnei Menashe te ho hi, Israeli ho in, Bnei Menashe te hin, ipi jeh a hon bol ding hin athao nom tinten ham? Ipi jeh a Bnei Menashe te in jouse iche ahile, hon kibol ham, ati uvin tin. Ajeh chu, keiho hin, Bnei Menashe te hin, hon kadei dan u, hon kangailut dan u chu, ajeh ipi ham ti ahile, mitzvah kangailut jeh u ahi, kati ahi chu. Ipi jeh ham iti ahile, hon nabol ahile, maaser nabol thei, trumot nabol thei. A Kohen te kapita hi jing jongle chun, a symbolic pa chu jui jing ding, het jing ding, hiche pa chu kabol u ahi kati chu. Moshe Rabbeinu jong chu ipi jeh a Eretz Israel lut nom ham iti ahile, agam a mitzvah um intin, gam polanga bol lou um ahi chu. Israel a bou kibol um ahi chu. Maaser, trumot kiti ho hi Israel gam a bou hintin. Ale, Mashiach ahung ti teng le, Israel gam a, Am Israel te hung kinungle teng leu, agam a hi theiga haga ding ahi ti chu. Tua jong, Bnei Menashe te Israel a ihung uva ahile, hon jat jat ibol uva, thil jat jat, anche jat jat itu uva ahile, chu hi agam ga hung hoi cheh cheh jing, het khah lou lou jong hung keh ding ahi ti chu. Hitobang ma chu Bnei Menashe te hin mitzvah iha bol uvin tin, Mashiach hung na dinga chu. Ale, Mashiach hung na dinga hi ipi ngai am? Number 1. Lhagao apeng kon di jouse, apeng kon chai ngai. Ban le Pathen in lhagao ana semdoh jat jouse hi, leiset a ahung peng lhah u ngai soh kei. Lhagao jouse ahung peng chai teng le bou, Mashiach hung thei pan ding hintin, khatna. Anina a chu, hiche lhagao ho chu iti pengsah ding ham iti ahile, ji nei nailou hon jong ji anei loi loi diu. Ji nei hon jong cha tamtah tah inei diu. Hiche bou hin, hiche hin Mashiach akai nai thei chu. Ale, hiche Mashiach kai nai na dinga chu, ipi ti lhagao peng kon sah thei kit loi loi na dinga hi ipi ngai am iti ahile, bracha ha sei ngai, anche ha neh ngai, theiga ha neh ngai. Am Israel, Israeli te in anche aneh khah lou ho jong, eiho in ineh u. Israel te dinga pahcha, Israel te dinga pahcha jong eihon ineh uva, bracha isei uva, ineh uva ahile, hiche a lhagao peng kon ho nasan jong chu peng kon thei di hitauvin tin. Hijeh a chu Mashiach hung na ding, Menashe te hi Leng David Mashiach hung na ding, ama masanga ana gongtup ding ahiuve, kiti banga chu. Bnei Menashe te hin, ichi chi nauva, anche jouse hi, neh thei jouse, anche kine thei jouse hi, ineh uva, bracha isei uva, ineh uva ahile. Hiche chun, lhagao tamtah, hiche anche a ana peng ho jouse chu, kisoldoh a, kihuhdoh hi soh kei chu. Ale tun, Shemitah chungchang thu toh kisai hintin, kan sei got chu. Kilayim kiti hi, anche tukhom lou ding, hon lei khat sunga, anche jat jat tukhom lou ding kiti hi, ivin a ipi kiti am tile kilayim kiti chu. Ipi jeh a kilayim kiti khel khel ham iti ahile, kilayim kiti chu anche jat jat tin hi chu. Ajat kibang hile vang chu khoh lou intin, ajat kibang lou hung hi teng le tukhom phal lou tin ahi chu. Ale, ipi jeh ham, ipi jeh a kilayim bol phal lou ham iti ahile, Pathen in leiset ahin sem a chu, ima jouse hi bukimsa, abukimsa a asem ahi chu. Ahi ding dol tah jouse kisem ta, aum ding jat jouse kisem ta. Nangin anche dang khat toh anche dang khat naga suhto a, anche jat chom beh hung potna dinga kilayim naga bol chu, grafting naga bol chu, Pathen thilsem hi kadeisah poi, bulhing kasa poi, natina tobang hi ahi chu. Chuti jeh a kilayim kiti ahi chu. Kilayim chu ipi thucheng ham? Lashon kele ti chu. Kele thucheng a pat a hung kiladoh ahi ti. Kele chu ipi ham? Jail, prison. Jail a nakoi ti ahi chu. Anche kiti jouse, theiga kiti jouse hin vantil anei soh kei. Ban le anche hihen lang, hampa hihen lang, song hihen lang, theiga hijongle, hiche ho jouse sunga hi lhagao apeng kon um soh kei hintin. Nangin hiche ho chu ankam toh sijou, example a chu, ahiloule tomato toh champara naga tukhom tai. Champara apeng kon lhagao chu chom intin. Tomato apeng kon lhagao chom ahi chu. Hiche teni naga tukhom ahile, alhagao hon hi hoiya nakoi am? Jail a nakoi ahi chu. Kilayim kiti chu. Amani seh seh hilouvin, avekol vantil teni jong. Tomato vekol vantil toh, champara vekol vantil jong chu jail a ana koi chu. Chuti jeh a, athucheng hi Kilayim tia kisei chu. Ale, hiche ho hi, mitzvah hi iha boldoh uva ahile, Mashiach jong kainai thei hintin. Harav Chion ben Mutzafi jong, Aliyah ana bol dinga hi, a student te koma hi, ama hi gamchom a um ahi chu. Israel gam a hi ahung kichoulut masanga hi, a student te koma hi, Israel gam a chun in neina chohpeh uvin lang, in neina holpeh uvin lang. A in chu hon bolna thei ding toh. Hitobang in chu eina holpeh uvin, ati ahi chu. Lungdon um chu ipi ham. Talmid Chacham, Rabbi thupi tahtah hon ipi o. In chu chenna thei hi pou le. Phajing chu la. Ipi hiche chu hon lei bolna thei ipi lei. Hiche chu ngai khelkhel ham ti chu. Harav Ben Chion Mutzafi in alunggel chu ipi ham iti ahile, hon lei a chu ipi abol am, ahung lutna hi, ahung chenna hi, hon abol intin, khita atu a, barley atu a, hiche ho chu atu intin, ama in, Trumot toh Maaser ho hi, ama chang, ama khut tah a kibol ahi chu. Ama khut tah a hiche chang ho chu akigoi dinga, akigoi dia, matzah, ahilou le lechem semna anei ahi chu. Hiche ho jouse chu eiho Bnei Menashe te in jong ihon lei bol pau hi i kavana u thupi pen chu Shmita jui theina ding le mitzvot, Maaser toh Trumot ho bol theina ding lunggel inei uva ahile lolhinna imu diu hintin. Chuti ahile anche jat jat hung keh intin. Mashiach hung na ding hung nai tultul intin. Be'ezrat Hashem. Ale tun, tulai a hi Shmita pa hi Takanat Chachamim ahi jing vanga, Shmita kum teng le theiga naneh ahile, amu chu tula napai lou ding intin, polythene ham, lekha ham khat ana chuna, hoitah a, jabol tah a, lei a hi napai lou ding ahi ti chu. Chuti lou ahile, lei a naga pai ahile, hiche natheiga neh amu chu hung keh kha tale. Shmita kum a lou bolpa tobang toh nabah ding ahi chu. Achuti jeh a theiga ineh kha hijongle, amu hi lei thengsetna mo pai lou ding tina hintin. Ale tun pan leu hen i topic pau a chun. Parashat Behar. Behar hi ipi jeh a Behar, Har kiti chu ipi tina ham, mol tina ahi chu. Ipi jeh a mol kiti o, ipi mol ham, Sinai mol tina hintin. Ipi jeh a mol khelkhel ham, mitzvah jouse chu Torah pumpi hi Sinai mol a kisang ma chu la. Ale ipi jeh a mitzvah tefillin chu Behar kiti lou ham. Sinai mol a kona namu u tefillin chu kiti lou ham. Ipi jeh a mitzvah dang ho hi Behar Sinai tia kiminphah lou a, Shmita khelkhel hi ipi jeh a Behar Sinai kiminphah ham iti ahile. Shmita bolna dinga hi, Shmita kum juina dinga hi, kum 7 kum. Kum khat lhung kei i lou kicholsah ding kiti chu, lou bolte dinga thil hahsa tah ahi chu. Ipi jeh, ajeh ipi ham iti le, tukum nakichol ta e. Kum kit na hi, lou nabol ahile, kum khat chu nabol tai. Akum nina hung keh ding. Akum thumna le bou naneh pan ding ahi chu. Chijeh a chu Torah uva, mitzvah dang ho jouse hi achin achai a sei ngai lou, tefillin navei diu kiti jing, nalu u toh, nakhut uva navei diu kiti jing, iti vei ding ham, ijat vei vei ding ham ti ho kisei lou. Ahivanga Shmita chungchang thu a hi abol ding dan jouse hung kicheh sel a kisei. Nabol ahile, triple a phattheibohna nachan ding ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham. Tukum nakicholsah, akum kit na lou nabol ahile, akum kit mama naneh lou ding ahi chu. Akum kit kit le chun, hung keh ding, jou teng le akum thumna le naneh pan ding ahi ti. Hiche kah lah a naneh ding pa ding jeh a chu Pathen in, kum gupna teng le Shmita najui ding ahile, kum gupna teng le triple a phattheibohna nachan ding ahi ti chu. Ipi jeh a Behar Sinai khelkhel kiminphah ham iti ahile, Sinai mol a hi Torah in asan u hintin, ipi jeh a Nel Digam khelkhel a Torah kisang a, ipi jeh a city a kisang lou ham iti ahile, Delhi gam a hi thil dang umlou. Imacha keh lou ahi chu, imacha dang umlou ahi chu. Bol ding dang umlou ahi chu. Sinai mol a Torah ikisan uva ahile, Torah chu ahi ding dol tah isim thei tau, boina jat jat umlou. Achuti jeh a, Shemitah jui teng le, Sinai mol a kapeh nahiuve, ti chu geldoh uvin. Sinai mol a chu, Delhi gam a chu bol ding dang mong mong umlou ahi vanga, kanvah u chu na. Manna a kanvah u chu. Ti chu tahsan in lang, geldoh in lang, Shemitah nabol teng le, hiche chu geldoh kit le chun, Delhi gam a kanvah bang bang uva, Shemitah kum teng le, ken jong kanvah ding nahiuve ti chu. Shemitah jui lou jeh a hi, Israel te, Israel gam a hung kichoulut uva hi, Shemitah ana jui lou hoilou u. Achuti jeh a, Shemitah chu kum ijat don a kimang ham. Kum 7 na pa teng le kicholdo bang bang a chu, suh a ikikai mang ahi chu. Babylon gam a chu kum 7, suh a igachan u, kum 70 ham, kum 7 joh ham. Igachan u chu, hiche sagi toh hisap ma chu, punishment kimu ahi chu. Ale tun, seven. Number sagi apoimo dan chungchang thu a lut leu hen. Sagi kiti hi apoimo dan chu introduction hin bol masang katin sagi chungchang thu a. Pathen in ima jouse hi sagi a asem ahi ti chu. Chachamim ten. Torah chu akibul pat patna a jong thucheng sagi a kipan. Ban le Ushpizin sagi inei u. Hapta khat na ni sagi inei u. Agamga sagi inei u. Shemitah kum 7 na kicholdo. Beit Hamikdash a chu gate sagi um, Menorah jong bah sagi um. Torah sim dinga Aliyah kal ho jong sagi. Numei toh pasal hung kichena ni sagi sung Sheva Brachot kimang. A bracha jong sagi. Aban le Kohen pa in korban abol teng le sathi chu ijat vei athe am, sagi vei athe. Tefillin jong sagi vei kivei. Hakafot jong sagi vei um. Ban le Egypt gam a gotna som ho chu ni sagi, ni sagi gi chu ji. Chukit le Moshe Rabbeinu Torah hin sangpa, eisanpeh pau jong, ama hi generation a sagi na hi chu. Aban le kum 19 sunga, kum 19 sunga hi Adar Bet, Adar Sheni hi sagi vei chuman intin, Jericho khopi jong sagi vei kivel. Ban le Yaakov jong kum 7 alo, Yaakov in Rachel. Ban le Eved Ivri, Juda suh a kijuh pa jong kum 7, kum 70. Jou teng le lhatdoh um ding. Ban le puldou te jong Shiva tou, ni sagi tou. Musical chord jong sagi um. Ban le numei themgao jong sagi um. Khatna Devorah, Sarah, Abigail, Huldah, Esther, Hannah, Miriam. Themgao numei sagi. Bereshit sunga khu, Parashat Bereshit sunga khu Pathen min 35 vei kiphah intin, 35 vei chu iti hung potdoh thei ham tile, sagi mun nga chu 35 ahi chu. Ban le vah. Vah thucheng mong mong hi sagi vei kiminphah. Tui thucheng mong mong jong sagi vei kiminphah. Adam, Adam thucheng jong sagi vei. Hinna, Chaya kiti thucheng jong sagi vei. Ki tov, Ki tov chu apha e, tina thucheng jong hi sagi vei. Ban le Avram. Avraham chu hei jao lou a Avram kiti thucheng jong sagi vei. Hiche ho chu hintin. Ale, sagi apoimo dan chu. Rambam lekhabu in. Ipi ti asei em tile, sagi toh, Sabbath toh Shemitah hi akijopmatna ipi um am? Iti ahile, ni hapta gup, hapta khat sunga hi ni gup na natoh diu, ni sagi ni teng le nakicholdo diu, ti chu. Hitobang ma chu, leiset jong hi kum 6000 ding ding, kum 7000 na teng le Messiah hung ding ahi chu. Hitobang ma kit na jong chu, kum 6000 sung hi Am Israel te hi thulah lou kihi ding, namdang te vetda kihi ding, a kum sagi na teng le, kum 7000 na teng le, namdang jouse in supply eibol diu, eivah diu ta chu. Ni gup chu hoitah a na natoh a, Sabbath ni hoitah a nakicholdo ahile, phattheibohna nachan ding ahi ti chu. Rambam in mun chom beh a eipui uvin tin, hoiya eipui uvam tile, Parashat Bereshit sunga eipui u chu. Bereshit sunga chu ipi ti explain abol am? Hiche kum 6000 sung chu. Kum 6000 sung hinkho iman diu pa chungchang thu hi Bereshit a kisei chai ahitai ti chu. Chu ipi toh ahin hisap tha am, ipi toh ahin tebeh am, ahin mehbeh am iti ahile, ni gup sung Pathen in leiset asem chungchang thu a chu lut leu hen. Ni masa ni a hi ipi ti tam? Kum 1000. Kum 1000 masa chu ni sagi, ni khat ni chu kum 1000 masa tina hin tin. Ti chu Adam Harishon kum 1000 hinkho chungchang thu hin tin. Ani ni ni chu, ani ni ni a hi ipi kisem am iti ahile, tui toh tui alheh khen in tin. Ti chu koi khang toh tekah am? Noah khang toh tekah. Kum 2000 hita. Ti jou a chu ni thum ni a, ni thum ni a ipi ti am, Yom Shlishi. Pa'amayim ki tov ti chu. Ni thum ni a hi Pathen in Hashem in Tov kiti, apha e kiti, ni vei asei chu. Hitobang ma a chu, a kum 3000 na a koi khang ham? Egypt gam a hung potdoh u, kipana khat. Matan Torah, Torah in kisan u, kipana ni. Ale ni li ni a, ni li ni a hi Pathen in vah asem in tin, vah asem ho lah a chu, ahsi, nisa, lha asem in tin, hitobang ma a chu generation alina a, kum 4000 na a ipi isoh am tile, Beit Hamikdash Rishon toh Beit Hamikdash Sheni. Nisa toh lha tobang hi chu. Beit Hamikdash Rishon chu nisa hi a, Sheni chu lha. Ale angana a, ni nga ni a ipi kisem am? Tui sunga nga ho asem ahi chu. Tui lah a hing thei ho, nga ho asem. Leiset chunga balagan tamna pen hoilai ham? Ama le ama kine, achi le chi kine kiti chu koi ham tile nga hi chu. Hitobang ma a chu generation kum 5000 na a hi ipi lhung tam, ipi na lhung tam ti ahile, World War One na um ahi chu. Gal thupi tah na um ahi chu. Mihem toh mihem te ana kine tu, mihem toh mihem ana kithat tu ahi chu. Nga toh nga ho akine tu banga, mihem le mihem te ana kidou a, ana kithat tu. Kum 6000 na, kum 6000 na ipi ti tam, ni gup ni a Pathen in ipi asem am? Chayot. Jingkah langa hi chayot ho asem ahi chu, chayot ti chu ganchate, ganhing ho, gamsa hang ho asem ahi chu. Sabbath lut ding kona Adam asem. Chuchu ipi ham, a kum 6000 na teng le Umot Ha'olam. Leiset pumpi a mihem te ho jouse hin, nam 70 ho jouse hin, Pathen aloupi dan, Pathen aume ti hi ol ol a ana het diu ahi ti chu. Ale tun, Shemitah kiti hi itahsan nau, Pathen itahsan nau kipatna hintin, abulpi hintin. Tun, sagi chunga, sagi sung mong mong a hin lut leu hen. Rabbi Tzadok HaKohen Milublin in asei. Chukit le Gaon Mivilna in jong asei intin. Bereshit sunga kisei jouse hi, Semtil lekhabu khu na. Bereshit sunga kisei jouse hi leiset kum 6000 sunga thil lhung ding jouse. Source ahi, a source ahi soh kei uve ti chu. Ale, Masechet, Talmud Masechet Bava Batra in, Nun Hei na achi ipi sei em. Haro'eh tet bachalom. Mi khat chun amanga alphabet tet, Aleph bet na tet khu amu ahile, yizkeh letova ti chu. Thilpha ahi ti chu. Manghoi mangpha ahi ti chu. Chuti ahile, Gaon Mivilna toh Harav Tzadok Kohen in asei hon banga chu, Bereshit sunga kisei jouse hi kum 6000 sunga dinga a source ahiuve. Ati banga chu mi khat in amanga tet amu ahile thilpha ahi kiti chu Talmud in. Chuti ahile Torah sunga tet kimu masatna pen hoilai ham? Tet thucheng, tet alphabet kimu masatna pen thucheng Tov. Tov kiti thucheng a hi kimu masa pen ahi chu. Hoiya chu Tov kisei em? Ni thum ni a hung kisei chu la. Pa'amayim ki tov ti chu. Pathen in thilsem chu aven hile pha asa lheh jinge ti ho chu. Chuti abana leiset chunga gal um ding jouse jong Bereshit na kisei chai ta. Bereshit na kisei ho chu a source ahi ta ahile, leiset na gal ahung um ding pa hi hoiya na kimu em? Parashat Lech Lecha. Bung 14, bung 14 chang 1na. Vayehi bimei Amrafel melech Shinar. Amrafel khanga chun, ti chu. Ama hi melech Shinar ahi chu, Shinar a dinga lengpa ahi chu. Amrafel chu koi kiseina ham itile Nimrod kiseina hung hi kit ahi chu. Hichepa a kona hi leiset chunga gal hung um ding jouse a source ahiuve ti chu. Sagi kiminphah masatna pen i Torah uva. Bayom hashevi'i, ani sagi lhin ni in Pathen chu akicholdo in, ti chu. Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz. Thucheng masa pen pen Bereshit, thucheng khat. Bara ni, Elokim, et hashamayim ve'et ha'aretz. Thucheng sagi ahi chu. Sagi kimu masatna pen, athucheng jenga jong thucheng sagi a kipan. Number mong monga sagi kimuna jong, Bereshit sung mama, Bayom hashevi'i, ni sagi lhin ni in Pathen chun, Pathen akicholdo tai ti chu. Ahile tuchung i parasha uva hi. Sabbath thucheng mong mong hi sagi vei kisei intin. Ban le sagi thucheng mong mong jong sagi vei mama kisei intin. Chukit jongle Adam Harishon, Pathen in Adam Harishon asema hi jingkah khu hung vah vah hin pungkal khatna a hin mihempa sem ding lunggel anei e ati. Apungkal nina a vantilte adoh. Tia chu pungkal hung che hung che a, mihem ahung kisuna chu pungkal ijatna kisoh em tile, Pathen in Besha'a sheva nafach bo neshama. Apungkal sagina in mihempa chu anahku homa hinna hu alhalut peh e ti chu. Pungkal sagina a hi mihempa hung kisem. Ale, ipi ati ahile Pathen in sagi hi adeisah tinten ham ti chu. Sagi adeisah tinten banga hi van jong hi sagi a kikhen ahi ti chu. Thu sagi. Van thu sagi ho chu Shechachin, Zevul, Shamayim, Rakia, Maon, Machon, Aravot. Hicho cheng hi hin tin. Aban le leiset jong hi mun sagi a kihom khen in tin. Akhatna a chu Eretz, anina a Adama, thumna a Arka, alina a Rachava, angana a Yabasha, abana Neshia, abana Tevel. Israel gam umna mun hi Tevel kiti in tin. Ale, hiche ho lah a chu, hiche mun sagi kihom khen lah a chu, Pathen hoilai chu adeisah pen ham tile Tevel, Israel gam umna mun hi Tevel adeisah pen ahi chu. Hinjo vanthu sagi ho lah a jong chu, Pathen hi hoiya um ham iti ahile, Aravot a chu um ahi chu. Sefer Siach Shalom kiti lekhabu a chu ipi kisei ham tile, sagi jouse hung kigom khomna, sagi sunga sagi chungchang thu asei in tin, tuchung parasha u abul kipat patna chu ipi kisei ham, Vaydaber Adonai el Moshe behar Sinai lemor. Chule a chu sagi sunga sagi iti ho, iti bang uva chu. Vaydaber Adonai el Moshe, Moshe chu ipu ipateu lah a dinga generation sagi na hin tin Pathen in adeisah pen hi kit ahi chu. Nale, Behar Sinai lemor, ale, gam, mul hi, mul sagi a kikhen in tin, mul jong hi sagi um in tin, mul loupi tahtah. Chule a chu, mul sagi ho lah a Sinai mul jong hi sagi channa hi ahi chu. Daber el bnei Israel ve'amarta aleihem, ki tavo'u el ha'aretz. Israel chate chu Israel el ha'aretz, Israel gam a nahung teng ule ati chu. Eretz Israel, injo isei bang uva chu gam hi, leiset hi mun sagi a kihom khen a, sagi lah a Israel gam hi asagi channa ahi, iti bang uva chu sagi hung hi kit ahi chu, Eretz Israel hung kisei kit ahi chu. Aban kit le, Sabbath chungchang thu hung kisei in tin, El ha'aretz asher ani noten lachem, vesavta ha'aretz Shabbat la'Adonai. Ni sagi, ni gup, ni sagi ni chu ipi kiti ham, Sabbath hung kiti ahi chu. Sagi sunga sagi chungchang thu hung kisei in tin. Tichun ipi asei nom na ham ti chu. Ibn Ezra in seven kiti hi Cheshbon Shalem ahi ti chu. Ale Mateh Moshe e hung in tin. Pathen in leiset asem til a pat a hi sagi ni, sagi ni a hi mi takip leiset pumpi in Sabbath aman ding hi adei ahi ti chu. Hinla aval olam keminhago noheg. Ahivanga leiset chu ache ngai ngai a kiche, abol ngai ngai a kibol u. Pathen in adei pen chu ahile, ami takip in leiset pumpi in Sabbath aman diu adei. Hampate jong keh lou diu. Thingphungte jong khang lou diu. Hampate jong khang lou diu. Adei chu Sabbath nikho ahi. Mi takip in natoh lou ding adei chu. Ahivanga ihetsa ma banga mi takip in adei dei kibol thotho. Ale tun, Bechol shana yesh nun bet Shabbatot. Kum khat sunga hi Sabbath ijat um am, iti ahile, Sabbath 52 um in tin. Tua isei u chu, Pathen in asem til in, asem til a adei pen chu, ami takip kol ha'olam kulo, leiset pumpi hin, Sabbath aman ding adei, ahivanga aman talou. Ale tun, ti chu hilchetna dingin. Kum khat sunga Sabbath 52, nun bet Sabbath inei u. Kum khat sunga nikho ijat um am? Eiho, lunar, lha dungjuia lhasimte ihi jeh uva chu, lunar langa chu phot leu hen. 354 inei u chu. Ale, solar dungjui a hi ahile 364 hin tin. 52. Hiche sunga chu 52 Sabbath um hi a. 52 Sabbath chu 6 toh multiply bol le chun ijat potdoh ham tile 312 potdoh in tin, 312 chu 52. Kum gup sunga hi Sabbath ijat vei mong mong umdoh ham itile 312 um in tin, ale akum sagi na chu Shemitah hita, akum sagi na pa a Sabbath ijat um ding ham, Sabbath 52 mama um. Ale 312 toh 52 plus kit, bol kit le chun ijat chu ham tile 364 pot ahi chu. Kum khat sunga nikho 364 um bang banga Sabbath nikho jat jong chu nagop ahile kum sagi sunga 364 mama hi ahi chu. Hiche ho jouse chu Shemitah kum, kum khat sunga 364, kum sagi na lhung kei chu Shemitah nabol a Sabbath najuisah ahile, kum gup sung sese a hampa ana keh ho, hiche ho jouse chu Sabbath ni a, Sabbath ni chacha a hampa ana keh jouse hi tikkun chang ahi ti chu. Hiche ale tun, Tiferet Yonatan in ipi asei ham tile, Shemitah hi Pathen in Cain koma ana pe ahitai ti chu. Cain in asopipa Hevel atha in tin, atha jou nunga hi kisih ahi chu, chuva abol ahile Pathen in, chuva nabol hi kitepna dingin, hetna dingin ati a, ot ape ti chu. Alphabet khat ape ti chu. Kitepna khat ape e ti chu. Midrash in asei ahile, jat jat asei in tin, uicha ape jong ati, ban le, aki akesah e ti loi, amei akesah e ti jong um. A list kigol lha jing e chu Midrash a chu. Hijongle Zohar lekhabu in ipi asei ham tile, alphabet mong mong ape ti chu, ot ti chu, alphabet mong mong ape ti chu, ipi alphabet ham, vav ape e ti chu. Yalkut Reuveni in ipi asei ham tile, tet ape ti kit ahi chu. Ahivanga Zohar in vav ape ati a. Ale Tiferet Yonatan in Zohar a vav asei pa chu. Hiche vav chu ipi ham ti chu. Vav hi number a nala ahile, Aleph, Bet, Gimel, Dalet, Hei, Vav. Agupna hi ahi chu. Gup tina hi ahi chu. Pathen in Cain chu ahung kisih a, ahung kisem thah phat na chu, ale nachuva bol hi tikkun nachanna dingin, mihem khat chu Olam Haba chanvo aneina dinga, hilai leiset a hi punishment kape ahi ti chu. Punishment dingin ati a, kum gup sung na natoh ding, kum sagi na teng le nakicholdosah, agam nakicholdosah ding ahi ti chu. Vav chun gup avetsah ahi chu, kum gup sung tina hi ahi chu. Ale, hiche kum gup sung natoh a, kum sagi na teng le kicholdosah ding hin, ipi eihil nom u ham itile, nang hi leiset hi aneipa nahipoi. Leiset chunga Baal Habait pa nahipoi, tina hi ahi chu. Achuti ahile, Yedidia Alexandrioni kitipa in, Rabbi Yedidia, number 1 a pat 10 kikah. Amaho kikah a hi Nolad veholid ti chu. Apeng thei le asemdoh thei. Apenna um, chule asemdoh thei ding um. Akibang toh akibang, number akibang toh akibang nagop ma hile apengdoh thei hung um ding. Tin hi chu 10 kikah chu. Number akibang toh akibang khat nagop ma hile, a result hung potdoh pa chu 10 sanga tamjo lou ding. Tichu 1 toh 10 kikah sung hi ve leu hen. 2. 2 hi hile nolad lou, peng lou. Ahivanga ama in semdoh anei. Ipi ham asemdoh chu. 2 toh 2 nagop ma hile 4 potdoh intin. Ale 3 la. 3 jong hi peng lou intin, ama hin avanga semdoh anei. Ipi ham iti ahile, 3 toh 3 nagop ma hile, 6. 3 apotdoh na dinga, number kibah nagop thei lou ahi chu. Ale, 3 to 3 na gop le 6 pot ta. 8 la. 4 to 4 na gop le 8. 10 potdoh na dinga, ipi ngai am? 5 to 5 na gop le 10 hi chu. Ale number 2 a pat na 10 chen chu ipi ham? Apotdoh thei mong mong lou. Pot jong potdoh thei lou, semdoh ding jong anei lou. Ipi number ham iti le 7 hi chu. Hitobang ma a chu 7 hin, 7 to 7 na gop ma hi le 10 val ding ahi chu. Chuti lou ahi jong le number akibang na gop ma hi le ipi 7 hung potdoh diu, 7 hung potdoh na ding um lou. Achuti jeh a ni sagi ni hi Pathen in kicholdo nikho dinga asem hintin, ni sagi ni a hi imacha sem lou ding, imacha peng lou ding ati chu. Peng lou ding kiti le leiset na thimga ho hin hung khang lou diu tin hi chu. Natoh lou ding tin hi chu. Kicholdo ding. Ale Pirkei Avot chapter 5 na a chu. Pirkei Avot chapter 5 na sunga hi Mishnah agit chen chu, agitna chen. Agitna chen hi 10 chungchang thu asei chu. Ba'asara ma'amarot nivra ha'olam, thucheng 10 in leiset akisem e. Mishnah anina, asara dorot me'adam ve'ad Noach. Adam a pat a Noach gei chu khang 10 ahi e. Athumna a, asara dorot me'Noach ve'ad Avraham. Noach a pat a Avraham chen chu khang 10 ahi ti chu. Hiche hi Mishnah agitna chen chu, verse agitna chen hi 10 chungchang thu kiseina ngen. Chujou a chu Mishnah khat, Mishnah bana nahung chu kit na hile, akona a pat a, asomna gei chu ve kit le chun, sagi chungchang thu asei kit. Verse 12 na a chu. Verse 12 na a pat a, verse 19 gei. Thucheng number li chungchang thu asei kit ahi chu. Arba midot letalmidim. Miching, mingol, ahilou ahile, tzedakah pi chungchang thu, chi li in akikhen thei e ti chu. Hiche chungchang thu ho chu. Ipi jeh a hiche Pirkei Avot hi Rambam in ipi asei em tile, Mazis Mishnayot ti chu. Ipi ham, Mishnah agit, Mishnah agit ho sese, number 10 chungchang thu asei. Leiset hi Rambam in, leiset hi Pathen in ipi alphabet na asem am iti a le, Hei alphabet mangcha in asem e ti chu. Hoiya kimu am, Ishayahu bung 26 chang 4 na a chu. Ki beya Hashem tzur olamim. Ki beya, beya, Yud Hei. Yud a hi Pathen in van asem intin, Hei a hi leiset, tua i umnau leiset pa hi asem ahi chu. Eipao a vang chu kibang lou pi chu, eipao a chu Ki beya Hashem tzur olamim ti chu aledoh dih lou hintin. Ale Hei chu leiset, hiche leiset pa asem. Yud a chu Olam Haba, van pa asem ahi chu. Ale van pa chu hetthem hah ta hi. Yud chu number a 10 hi chu. Hei chu number a 5. Olam Haba, van gam chu Yud a asem chu hetthem hah lou. Ajeh chu ipi ham ti ahile spiritual thu mong mong hintin. Minyan ding hihen lang, taona manna ding hijongle, Juda ten mi 10 kingaicha. Het hahsa talou. Kilom ahi chu. Van gam thucheng 10, number 10 a asem, Yud a asem chu. Kilom lou ahi chu, kilom mo lou ahi chu. Hei, hiche lai leiset, Hei a asem pa hi kilom lou ahi chu. Kilom mong mong lou. Ajeh chu ipi ham, leiset hi ipi a ding am? Leiset hi ipi pi a kisem am? Four element. Element li a kisem ahi chu. Tui, hui, mei, leiset. Nga hilou ahi chu, li joh ahi chu. Ahile ipi jeh a hei a asem e kiti ham? Veleu chun hei. Hei khu ipi ti kijih am? Ipi ti kijih am tile achunga kigolpa hi asaopa khu veleu chun, asaopa sehseh khu veleu chun, dalet hi ahi chu. Dalet toh kilou ahi chu. Asunga khu molkang khat kitha ahi chu, chu khu yud hi kit ahi chu. Nale, dalet toh four element chu dalet hi a, dalet chu number a four hintin. Hiche dalet toh yud chu najih khom ahile ipi potdoh am itile hei potdoh ahi chu, hei lim potdoh ahi chu. Ahile tun, dalet chu yud jao louvin jih tale chun, hei chu. Dalet chu hei lim ahung sona dinga ipi ngai am, yud ngai ahi chu. Achuti jeh a hiche lai leiset a dalet ho mangcha a olam haba ding ha gelkhoh angai e tin ahi chu. Veleu chun, Pathen in gu ajuhsah a, daitui alhahsah a, vuh alhahsah a, hiche ho jouse hi gu chu hung ju lha ahi chu. Gu hi kaltou kit nam? Gu ahung ju e ti kihe intin, gu akaltou e ti kihelou ahi chu. Gu akaltou lam kihelou. Ahile itih tengle gute kaltou ji am? Amaho hi leiset a hung kumsuh uva, leiset in aval a, leiset in aval intin, leiset in anchete chu, leiset achapnou intin, leiset achapnou jal a chu anche ho, anche mu ho, thei mu ho hi hung keh u ahi ti ahi chu. Hung keh uvin tin, chang, anchang, bu, ipi e, hung keh uvin tin, hiche ho hi eihon ilah uva, lechem a isem uva, khala ilah doh uva, lechem hamotzi, lechem min haaretz, bracha isei uva, birkat hamazon isei teng uleh, ithucheng seidoh jal uva chu, hiche element, water element, tui element pa chu kaltou kit ji ahi ti chu van langa hi. Eiho bracha sei jal a chu van lama kinungle kit jiu ahi ti chu. Achuti ahile, hiche four element mangcha a chu vana kikaltou ahi ti chu. Hima chu la, four element ho chu hung jusuh uva, ahung jusuh uva ahile, leiset achapnou a, leiset achapnou jal a, anche lou hing enpeh uva, hiche ho chu eihon ineh uva, bracha isei uva, ineh uva ahile, kaltou kit jiu ahi chu. Hichun ipi vetsah ham tile, dalet toh yud kikop tin ahi chu. Dalet toh yud hung kikop ma ahile, hei hung potdoh chu jeh a chu, Pathen in leiset chu hei thucheng a asem e ti chu. Hei thucheng chun ipi ham eivetsah u, ipi ham eihil nom u iti ahile, dalet ho mangcha in lang, thil li ho mangcha in lang, leiset olam haba, yud na mun chu hung lhung kit in tin ahi chu. Maharal in ipi asei ham itile, four element ho hi. Four element ho toh leiset olam haba chu 10 ahi ta ahile, hiche lai leiset hi li ahi ta ahile, ahile li toh 10 chu ipi in agop tu am? Akikah hon a hi amani middle, a middle hon a, akikah hon a hi number kibang jat jat na, kibang ajat jat na hi, langkhat na jong akikah hon a hijat um ding, langkhat akikah hon a hijat um ding, akikah hon a um jat kibang. Ipi number ham iti ahile sagi hi kit ahi chu. Four. Four chu seven ahung lhinna dinga akah lah a ijat um am? Five, six, ni um ahi chu. Ahile, 10 jong chu, 10 jong chu hung kinungle a seven toh hung kijop matna dinga hi, akikah hon a thucheng, number ijat um am iti ahile, seven, seven hung lhunna dinga chu, eight to nine um ahi chu, ni um kit ahi chu. Chuti ahile, hiche lai leiset li toh, Aolang haba 10 chu ipi in agop khom am iti ahile, seven in agop khom tina ahi chu. Achuti jeh a Chomer hiche lai leiset a Chomer thil tapopo hi sagi in asuhtheng ji hintin. Sagi jal a kisutheng, sagi jal a Olam Haba leiset ahung lhung ding ahi, kilhung thei. Hiche lai leiset physical pa hi, Chomer kiti pa hi, material pa hi mang hi thil sagi in asuhtheng. Nupa jong chu nupa ahi masanga kitoh kha ahile theng hilou. Ale ahung theng lhon na dinga ipi ngai am? Sheva Brachot. Chuppah noiya hung ding lhon ding, chuppah noiya hung ding lhon ding. Chuteng le Sheva Brachot hung kisei a, hiche chun anupa hi lhon na chu asuhtheng. Ni gup sung na natoh, ni sagi ni nakicholdo, sagi in asuhtheng ahi chu. Ni gup sunga na natoh, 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 natoh chu, na natoh jouse chu, Leshem Shamayim, Pathen thil dei bolna hina dinga ipi ngai am? Sabbath ahi ding dol tah na nit. Ni gup sung na natoh, natoh a, ni sagi nasuhtheng thei kati mana chu, ni gup sunga thil sese kabol ding tina hi dihlou ahi chu. Ni gup sung na natoh na sese chu, na natoh, na kivahna dinga natong nahi jeh a chu, na neh dinga natong nahi jeh a chu, Torah nasim man talou. Ale, ni sagi ni beh chu, theng in ni thengtho in mang in lang, Sabbath ni beh chu Torah jil nikho in mang le chun, ni gup sung sese na natoh jong chu, Torah sim banga kisang thei ahi ti chu. Achuti jeh a kum gup sung na natoh jouse chu, Mekudash ahung hina dinga, athengtho ahung hina dinga chu. Kum sagi kum le, kum khat lhung kei Torah simna phat nanei chu. Hiche kum khat lhung kei Torah nasim pa chun, kum gup lhung kei na natohna jouse chu, asuhtheng ahi ti chu. Ale, na natoh chu nikho gup sung na natoh intin, Sabbath ni a hi, lhung kei a, Sabbath ni lhung kei a hi, kicholdo lou hila, imutna phat bouseh a mang lou hila, Torah na gajil ahile. Abarbanel in ipi asei em? David lengpa hi Adam Harishon in gao a namu ahi chu. Gao a namu intin ama hi pungkal thum bou dam dinga namu. Adam Harishon in Pathen koma hi, koi ham ama hi, ati ahile, Pathen in David Melech Israel ti chu. Israel te leng ding pa ahi ti chu. Israel te leng Adam Harishon in, Israel te leng ding pa in pungkal thum bou hing ding ati chu. Pungkal thum bou chu hinkho anei ding ham? Ale, Adam Harishon in Pathen koma adoh ahi chu. Ka kum hi kahop thei ding ham ti chu. Hinge ti chu Pathen in. Ale, ijat kahop ding ham? 70 hop mai chu. Adam Harishon in David chu. Ipi jeh a 70 seh seh hop mo? 200 beh hom tang o. Ahilou le 300 beh hom tang o. Ipi jeh a 70 bou hop ham ti chu. Pathen adoh intin hile Pathen in 70 hom in ti chu. Ipi jeh a David Hamelech chu pungkal thum bou hing dinga kisem ham? Ipi jeh a Adam Harishon akum hop ham tile Melech Israel ti chu. Melech chu leng kiti chu Ivrit pao a Melech kiti chu. Ipi jeh a Melech kiti ham lengpa chu? Melech hi abbreviation hin ti, ipi abbreviation ham ti ahile, Migarmei Let Klum tin ahi chu. Migarmei Let Klum chu ipi tina ham tile, ama a kon mong mong a imacha hilou, umlou tin ahi chu. Israel lengpa in thil anei jouse, ama a kon mong mong khatcha umlou, mipite a kon ngen ahi, tin ahi chu. Ajeh chu ipi ham, hiche Melech Israel hi akiletsah theilouna ding. Ima jouse ama a kon ahilou jeh a chu, kiletsah theilou ding tin ahi chu. Ale ipi jeh a kum 70 bou ahop ham? Ipi jeh a 80 hilou, ipi jeh a 100 hilou ham? Iti ahile, Tehillim 100 na a chu. Tehillim 100, verse 10na a. ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. Mihem kumkho chu atam pen a, mihem kumkho chu 70 ahin, mihem hin kumkho chu 70 ahin, hinla avangphatna, ahatna ahile 80 ahi ti chu. Bonus tai chu. 70 avala ahile, 70 avala 100 ho hung hina ahile, ama hi bonus mong mong hitai chu. Chuti jeh a Pathen in 70 chu alhen ahi ti chu. אדם שיודע שהוא עראי, מקיים מצוות שבת. Mihem khat in hiche lai leiset a hinkho aman hi temporary dinga hinkho mang bou ahi, ti akihetna ahile mitzvah abol ahi chu. Hiche lai leiset a hi kei Baal Habait kahi, aneipa kahi, kei thu thu ahi, tipa chun mitzvah kiti hi ana asah lou ahi chu. Nathi ding nikho geldoh le chun mitzvah nabol ding. Olam haba a ipi kaneh ding ham? Tu chunga jong corona lockdown ding jeh a, jole akum khu tonga lockdown ding ham ti kichat jeh a, chang nakichoh khol a, na room dimdim a anchang bag dimdim nakikoi chu. Akichoh nga vang lah chun. Akichoh ho, sum nei a kichoh ho kati nahi chu. Amaho chun, corona lockdown hi um sot ding ham ati jeh uva, anchang bag bag a, room dimdim a akichoh khol u. Ipi jeh a, lockdown hung um sot le anchang hung kimu hih khante ati uve chu. Hitobang ma chu leiset ahung lhung ding olam haba a ipi naneh ding ham? Chulai leiset a mitzvah nabol lou a ahile, olam haba ipi nabol ding, ipi naneh ding? Natoh seh seh. Film vet ji seh seh nahetna. Mitzvah dang mong mong bol lou. Torah la jil lou. Shiur la ngai lou. Mitzvah la bol lou. Shabbat la kikhom lou. Ipi nabol ding, ipi naneh ding, na lhagao in? Olam haba nalhun teng le. Bazar kai thei petna, bazar nakikai lou ahile, bazar hung kikha teng le ipi naneh ding ham? Chujeh a chu hiche lai leiset hi arai, temporary a um kahi bou e. Aban chi bena ding kanei nalai e, ti nakihetna ahile, mitzvah nabol ding ahi ti chu. Chulai leiset a kahinkho hi chai thei lou ahitai. Baal Habait pa kahi, aneipa kahi nati le vang chu, nadei dei bol tang kho ding lou pi chu. Shabbat nia limud Torah. Shabbat nia minute 1 Torah nasim jong chu, nikho danga dinga pungkal 1000 Torah sim tobang nahi ti chu. Chuti ahile, cheshbon bol tang. Calculate bol ti. Shabbat nia daka echad. Shabbat nia minute 1 seh seh Torah najil chu nikho danga dinga pungkal 1000 Torah jil tobang nahi ahile. Gemara in ipi asei em? Lefum tsara achra ti chu. Gentheina ahahchen in loman atam e ti chu. Gentheina puma, gentheina pum puma Torah jilpa chu aloman atam dehset e ti chu. Nomsa tah a Torah jilpa sanga genthei tah a Torah jilpa chu aloman sang dehset, kaful, kaful, kaful. Double, double, double hi ahi chu. Achuti ahile Shabbat nia chu ipi ti tam? Shabbat nikho teng le kalel e. Jing le natong ding kahi. Tuni sunsun kicholdo nikho ahi tia imut nangen, imut nangen, lel nangen, lel nangen. Ache laitah chu lefum tsara achra ahi chu. Kipan in lang, houin jon in lang, Sam sim in lang, Torah sim tang. Lefum tsara achra, hahsatna puma, yetzer hara puma, Torah simpa chu aloman double, double, double ahi ti chu. Nikho danga pungkal 1000 Torah nasim sanga, Sabbath nia na imut khel a Torah nagasim a, nakichol khel a Torah nagasim ahile, nikho danga pungkal 1000 Torah simpa sanga nasa jo nahi ti chu. Double ahi ti chu. Lefum tzara achra kiti chu. Ale tun, chuti ahi jeh a chu, eiho hin, hun bol nom te, hun dei te ihi uvin tin, hun ibol uva hijongle, i kavanah u masapen a, ka hun bol hi, maaser, trumot, bol theina ding le, shmita kum, nit theina dinga, keima tah in ka nit theina ding, keima tah in ka bol theina dinga, ka bol ahi, tia hun lei ibol uva ahile, i hun lei u jong hung hoi intin, achi hung hoi intin, hung keh hoi intin, hung ga hoi intin. Rabbi Tzion ben Mutzafi in jong, Israel gam ahung lutna chu hun abol intin, anche ho atu, chang ho atu intin, ama tah in jong kum 7 na hi akichol lusah e chu, alou chu, ahun chu. Akicholsah ahile, akum kitna chu, ni tukum a hi KG 20 ala ahile, akum kit chun KG 60 ala tai te chu. Neocha ahi vanga chu. Hung hoi e chu. Hitobang ma chu phattheibohna kichang e chu. Achuti jeh a ni sagi ni, ni sagi nikho, Sabbath ni. Sabbath nikho chu Shemitah in koi inlang, kicholdo sah inlang, na leiset na tahsa nopsahna ding pa hi gelkhoh lou inlang, lhagao thu pa in kipe inlang, Torah simna khun kipe le chun. Pathen in kum 6 sung na natoh diu, kum 7 kum le lou nabol lou diu, nakicholdo diu, hiche kum, nakicholdo kum uva hi Torah nasim diu. Chuti ahile, kum 6 lhung keiya na natoh pau jong chu, Torah sim dan a convert kabolpeh ding nahiuve, ti chu. Achuti jeh a, ni 6 sung na natoh chu, mifal nadel del jing chu, factory nadel del jing chu. Hijongle, Sabbath ni chu kicholdo nan mang lou inlang, Torah simna joh in mang le chun, ni 6 sunga factory nadel del jing chu, Torah sim ding del del jing tobanga Pathen in nakhelpeh thei chu. Thil kiti jouse Pathen in ipi jeh a gotwi ajohsah ham leiset chunga. Im bechukotai telechu. Ka dan thupeh ho nanin uva ahile, aphatcha go kajohsah ding. Aphatcha daitwi kalhahsah ding. Ipi bracha la. Gotwi seh seh bracha ikipe. Gotwi chu, gotwi chun leiset achap nou a, leiset achap nou tengle gasuh hung ga a, anche louhing hung keh a, chuho chu ineh a, thahatna a kinei a, hinna a kinei a. Hiche hinna a nanei pa chu ipi bolna a naman ding ham. Torah simna thei ding. Mihem kiti chu lhagao, lhagao seh seh hung hithei lou, tahsa seh seh hung hithei lou ahi jeh a chu, tahsa damtheina hung ngai intin, tahsa damtheina dinga chu anche ho naneh a, hiche naneh jal a chu Torah simna naman a, namanna dinga chu Pathen in phatcha go kajohsah ding ahi ti chu. Thil jouse hin side ni anei soh kei intin, sum in jong side ni anei. Ima jousen side ni kinei soh kei. Na phone hihen lang, na WhatsApp hihen lang, na Facebook hijongle, athenga naman ding. Nangma mihem pa a kingam ei chu. Pathen in gotwi ajohsah chu ipi a naman ding ham. Pathen in gotwi ajohsah, anche louhing akehsah chu ipi a naman ding ham. Nangma kingam ei chu. Thil kiti chu amangpa a kingam hintin. Ase a naman ahile nang thu, apha a naman ahile nang thu. Achuti jeh a thil jouse hi side ni anei soh kei in, apha lama man ding pa kijih lou hitin. Be'ezrat Hashem, Pathen in jong eikithopiu hen lang. Tua Divrei Torah iseidoh jal a chun, Pathen in ichung uva, hiche ho phattheibohna jouse hi, eiboh lhah piu hen lang, igamsung uva, anche louhing hoitah tah hung keh theina ding in jong phatthei eiboh piu hen lang, lou bolte, hon bolte ho jong hung lolhin uva, amipi, asopi a u le nao ho, a u le nao ho supply abol theina ding uvin jong Pathen in phatthei boh peh u hen lang, damtheina hung hi hen lang, i ancha neh ho, i theiga neh ho a kon hin Torah hettheina, chihna Pathen in eihetlut peh u hen lang. Mitzvah tamtah ibol doh theina ding uvin Pathen in i keng u i control peh u hen lang, i khut i control peh u hen lang, damtheina le, hatna le, paomo lou a cha nei thei lou ho jong cha nei thei ding uvin Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Tua isei doh ho jouse chu, isei khel u um ahile Pathen in eingaidam u hen lang, isei khah u Pathen lunglai koi thei um ahile Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.